Joven ida mate no ida kanek deskonfia tiru husi membru PNTL. Deskonfia membru PNTL ida tiru joven na'in-rua, ida mate no ida kanek todan. Kazu ne'e akontese iha suku Samalari, postu administrativu Baucau, munisípiu Baucau, segunda semana ne'e, mais ou menus besik tuku 7 kalan. Husi akontesimentu ne'e, vítima Manuel José Correia, tinan 21, hetan tiru iha parte kanuruk, borus mai oin, hodi rezulta vítima mate iha fatin, enkuantu Domingos Sávio Moreira Fraga hetan tiru iha ain parte loos, hodi sofre kanek todan. Vítima na'in-rua ne'e, Manuel José Correia evakua ona hodi hala'o prosesu autópsia, ho vítima Domingos Sávio Moreira Fraga hala'o hela tratamentu hodi hasai bala-musan ne'ebé iha hela vítima nia isin iha Hospital Nasionál Guido Valadares Dili. Família matebian husu ba Komandu PNTL atu foti desizaun ruma ba nia membru ne'e hodi submete tuir dalan justisa. Ami família lamentasaun ba oknum polísia ne'ebé ke oho ami-nia oan. Tanba kilat ne'e uza atu defende povu, la'ós atu oho fali povu. Ne'ebé ami husu ba Komandante Jerál fó sansaun rigorozu ida ba oknum polísia ne'ebé ke oho ami-nia oan. Josefina Moreira haktuir, nia oan hetan tiru kanek iha ain hafoin sira lori ai-funan ba tau iha rate iha Samalari. Pistol nia lian ka, gás nia lian tarutu ne'e. Ne'e mak ita bá karik, ita bá hamutuk. Para ke ita iha problema tan karik, ita bá kotuk. Tanba kalan ona. Kalan ona ne'e ita ta'uk ita tama bá maibé hanesan fatuk ruma kona ita karik, hanesan loron, depois loron karik ita bele haree ema maibé kalan tiha ona, ita la hatene. Hanesan ne'e, depois sira ema hotu-hotu fila uluk ona, depois ami ikus. Ne'ebé oan ne'e, sira nia bá ho nia, nia la'o ho nia feton sira uluk, depois ami rua nia apá mak tuir. Hanesan ne'e, iha be maun OPS ne'e nia uma sorin bá, ema ne'e duni malu tan fali. Duni malu tan, balun tuda fatuk. Ema, depois nakukun ona be, ami mós halai ketak-ketak ona. Nia halai ketak, nia apá halai ketak, ha'u halai ketak fali ona. Ne'e mak dehan hai ha'u-nia oan ne'e, ha'u-nia oan ne'e, ema tuda fatuk maibé ha'u-nia oan, ha'u ta'uk mak kona fali ha'u-nia oan. To'o notísia ne'e publika, GMN tenta halo konfirmasaun ho Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente Xefe, via telefone, maibé okupadu ho servisu. Aleinde kazu omisídiu grave iha Baucau, iha loron 5 fulan Juñu tinan 2021, akontese kazu Ainita Suhun iha suku Lahane Osidental, hamate ema na'in-rua, nu'udar aman ho oan, ne'ebé tiru husi membru PNTL ida. Napoleão Xavier, GMN.